Pamiarsa, penincapan kawentenan luwu ring Kabupaten Buleleng, sayanes daya tampung TPA Bengkala, pemerintah Kabupaten Buleleng raris nguah sistem pengelolaan saking open dumping nuju controlled landfill pinaka penampen kahanan darurat. Penincapan luwu harian ring Kabupaten Buleleng nguduang pemerintah daerah antuk nguah sistem pengelolaan ring tempat pembuangan akhir utawi TPA Bengkala. TPA Bengkala antuk jimbar 7,8 hektar, rauh mangkin akeh nampung luwu saking perkotaan. Mawinan akehan ring desa sampun madue TPS 3R utawi tempat pengolahan sampah reduce, reuse miwah recycle. Sakewanten, luwu sane katrima kantos 11 meter kubik arahina, raris sane sida kakelola wantah sawatara 12 persen. Pikobet inucap ngawinang luwu numpuk, tur nees kapasitas TPA, mawinan sistem open dumping nenten kadadosang pemerintah pusat, Pemkab Buleleng, rauh mangkin mauah antuk nganggen sistem kontrol landfill utawi penimbunan terkendali sajeroning nees pelemahannyane keni cemer. Di TPA Bengkala itu salah satu dari 70 TPA yang masih open dumping. Nah, sesuai dengan arahan Menteri LH dan penegakan hukumnya juga, tanggal 1 April kemarin diarahkan untuk menata kembali TPA Bengkala minimal menjadi kontrol landfill. Nah, upaya-upaya itu pemerintah daerah, dalam hal ini kami di Dinas Lingkungan Hidup, sudah melakukan upaya-upaya baik dari hulu sampai ke hilir. Lianan punika, pemerintah taler sampun sayan ngamargiang kebijakan pemilihan sampah saking rumah tangga, pengangkutan kamargiang anutin soroh luwu, inggih punika tanggal ganjil anggen luwu organik miwah tanggal genep anggen luwu anorganik. Yasri Yuli, Bali TV.